Einstein'ın görelilik denklemlerinin matematiksel bir özelliği vardır. O da denklemler zamanda simetriktir. Bu denklemler zamanın hangi yöne aktığı ile ilgilenmez. Zaman her iki yöne de akabilir ve geçerlidir. Denklemlerin herhangi bir çözümünü alıp zamanın ileriye değil de geriye doğru aktığını hayal ederseniz, denklemler için başka bir geçerli çözüm elde edersiniz. Bu kuralı kara delikleri tanımlayan çözümü uyguladığınızda beyaz delik denen evrensel yapıları oluşturursunuz. Teorik evrensel yapıları. İşte beyaz delikler genel görelilikte zamanı tersine çeviren, geriye giden, maddeyi tekillikten dışarı doğru atan kara delik çözümleridir. Güneşten çok daha kütleli bir yıldız yakıtını tüketip kendi içine çöktüğünde ve bir kara delik oluşturduğunda bazı gizemli ve henüz tam olarak açıklamasını yapamadığımız özelliklere kavuşur. Sınırı geçtikten sonra hiçbir maddenin, hatta ışığın dahi kaçamayacağı bir olay ufku meydana gelir, kütle çekiminin yoğunluğu nedeniyle zaman dış evrene göre yavaşlar, cisimlerin un ufak edilip atomlarına kadar parçalandığı gelgit kuvvetleri ortaya çıkar, kendi içine çökmüş olan ölü yıldız, ışığın çıkmasına izin vermediği için görünmez olur ve tüm her şey tekillik adı verilen hacimsiz sonsuz bir yoğunluktaki bölgeye çöker. Kara deliklerin varlığını kanıtladık. Peki beyaz delikler nereden çıktı? Onlar da Einstein'ın görelilik denklemlerinden çıktı. Fakat tek bir farkla. Okun yönünü değiştirerek, zamanı geriye sarıp ters yönde işleterek. Bu denklemlerin kağıt üzerindeki çözümü inanılmaz bir yapının varlığını, kara deliklerin ayna görüntüsünü ortaya çıkarıyor. Tıpkı kara delik gibi kütlesi ve olay ufku olan bir şey. Fakat her şey ters yönde çalışıyor. Nasıl ki kara delik olay ufkunun ötesine, çıkışa izin vermiyorsa, beyaz deliklerde tam tersine olay ufkuna dışarıdan girişe izin vermiyor. Evrendeki hiçbir şey beyaz deliğin olay ufkuna giriş yapamaz. Deliğin içindeki her şey, ışık dahil geri dönmemecesine delikten dışarı püskürtülür. Tekilliğinde hiçbir şey bırakmaz. Beyaz deliğin olay ufkundan içeri hiçbir cismin giremiyor oluşu onun itici yer çekimine sahip olduğu anlamına gelmiyor. Evrende kütlesi, daha doğrusu enerjisi olan her şey yer çekimi oluşturur ve yer çekimi itici değil, her zaman çekici özelliğe sahiptir. Zamanın beyaz deliklerde tersine çevrilmiş olması, yaklaşan bir maddenin itilmesi anlamına gelmez. Dışlama ve itekleme, olay ufkuna hiçbir şeyin girmemesi gerektiği zaman devreye giriyor. Ayrıca içeriden dışarıya doğru püskürtülen maddelerin yayacağı yoğun gama ışınları ve parlama, beyaz deliğe yaklaşmak isteyenler için bu anlamda ayrıca bir itici kuvvet oluşturabilir. Beyaz deliklerin içinde ne var? Zerre kadar bilgi sahibi değiliz. Şu anda kağıt üzerinde ortaya çıkardığımız bu yapının nasıl davranabileceği yönünde tahminlerde bulunabiliyoruz sadece. Aynı kara delikler gibi olay ufkunun ötesine geçildiğinde neler oluyor, neler görünüyor, insanın başına neler geliyor, her şey insanın hayal gücü ve tahminleriyle sınırlı. Belki de hiçbir zaman evren bunu bilmemize izin vermeyecek. Bekleyip görmek gerekiyor. Kara deliklerin varlığını kağıt üzerinden gerçekliğe taşıyan şey, varlığı diğer maddeler üzerinde etki ediyor ve bilim insanları bunu gözlemleyebiliyordu. Oluşma mekanizmaları çok net bir şekilde hem görelilik hem de kuantum mekaniği ile açıklanabiliyordu. Beyaz delikler nasıl oluşuyordu? Kağıt üzerinden evrene taşımak istesek hangi semavi süreç onları meydana getiriyordu? Yanıt, hiçbir şey. Günümüz evrenindeki hiçbir mekanizma, hiçbir doğal kainat olayı beyaz delikleri oluşturamaz. Bazı bilim insanlarına göre ancak büyük patlamanın başlangıç koşullarında inşa edilmişlerse var olabilirlerdi. Ya da eğer var olmuş olsalar bile evrenin çok katı bir yasası sebebiyle saniyenin çok daha azı sürelerde yok olmaları gerekiyor. Bunun en temel iki sebebi bulunuyor. Beyaz delikler entropi dışında nedensellik ilkesini de ihlal eder durumda. Yaşadığımız evrende önce yağmur yağar, sonra yağmurun altındaysak ıslanırız. Hiçbirimiz normal koşullarda önce yağmurdan ötürü ıslanıp sonra yağmurun yağdığını görmeyiz. Zamanın tersine aktığı beyaz deliklere madde girişi olacağı zaman da gözlemlenecek olan buna benzer bir olgudur.
neden-sonuç zincirinin ve mantıksal mekanizmanın kırıldığı, paradoksların doğduğu bölgelerdir. Genel görelilik denklemlerinin kara delik çözümlerinde matematiğin sonsuz değere ulaştığı tekillikler var. Yani hacimsiz bir şeye hapsolmuş sonsuz bir yoğunluk evrenimizde var olmamasına rağmen kara delikler var. Bu anlamda beyaz deliklerin hiçbir şansı yok. Genel olarak gama ışını patlamaları evrende kara deliklerin doğuşuna işaret eder ve iki tür süresi vardır. Kısa patlamalar, uzun patlamalar. 2 saniyeden uzun süren patlamalar ise genellikle bir süpernova sonrasında kendi içine çöken yıldızın kara deliğe dönüştüğü patlamalardır. Kısa patlamalar 2 saniyeden az süren kara delik oluşturmak üzere ikili yapıların kaynaşması sonucunda. Mesela yeni veya daha büyük bir kara delik oluşturmak için 2 nötron yıldızının veya bir nötron yıldızı ve bir kara deliğin birleşmesiyle açığa çıkan gama ışınlarıdır. 14 Haziran 2006'da NASA'nın Swift uydusu 1,6 milyar ışık yılı uzaklıkta büyük bir gama ışını patlaması gözlemledi. 102 saniye süren bu patlama hem kısa hem de uzun gama ışını patlamalarının özelliklerini gösteriyordu, fakat bilinen hiçbir cismin oluşturabileceği bir gama ışını patlaması değildi. Patlamanın olduğu bölgede kara delik oluşturacak bir süpernova patlaması ya da kara delik veya nötron yıldızı da bulunmuyordu. NASA bu konuyla ilgili olarak şu açıklamayı yaptı: "Bu yepyeni bir bölge, bize rehberlik edecek hiçbir teorimiz yok." Bazı teorisyenler bu ışımanın beyaz delikten kaynaklandığı tezini savunuyor, çünkü bu ışımanın beyaz deliklere ait matematiksel modellemelerle uyum içinde olduğunu belirtiyor. Aynanın bir tarafında kara delik, diğer tarafında ise beyaz delik. Zıt özelliklere sahip bu iki simetri birleşirse ne gibi sonuçları olur? Bir kara delikle bir beyaz delik birleşirse ya da birleşik halde ise Einstein-Rosen köprüsü ya da herkesin bildiği ifade ile solucan delikleri ortaya çıkar. Solucan delikleri evrenin bir yerinden geçit açıp farklı bir yerinden çıkmanızı sağlayan teorik kapılardır. Milyonlarca ya da milyarlarca ışık yılı uzaklıklara çok kısa sürelerde gitmenizi sağlayan kestirme yollardır. Kara delikten girdiğinizde eğer sağ kalırsanız köprünün diğer ucundaki beyaz delik sizi dışarı doğru püskürtecektir. Dışarı çıktığınız yerin ne olduğu konusunda kimsenin bir fikri yok. Evrenimizin başka bir yeri olacağı gibi farklı bir evrene de çıkıyor olabilirsiniz. Beyaz delikle kara delik birbirinden çok uzakta, birbirinden farklı yerlere konumlandırılmış da olabilir. Belki deliğin diğer tarafı geçmişte kalıyor olabilir. İçinden geçtiğinizde kendinizi zamanın herhangi bir diliminde seyahat ediyor olarak da bulabilirsiniz. Fakat solucan deliklerinin de beyaz delikler gibi en büyük sorunu, oluştukları gibi kendilerini hemen yok etme eğilimidir. Uzun süreli açık tutmak için teorik egzotik maddelere ihtiyaç duyulmakta, bu ise farklı bir videonun konusu.